Kerido kompañero, pa medio di esaki mi ta introdusí mi mes komo kandidato pa presidente i tambe miembro di direktiva di nos sindikato ABVO. Mi yama Sandra Germain, mi tin 55 aña di edat, nasé na Kòrsou den e bario di Roosendaal, Buena Vista. Mi ta di sinku yu di un famia di nuebe yu. Mi mama i mi tata ta di e isla Dominica, pues ta masha fásil pa komprondé Ku mi tata tabata traha na Shell. Humildemente nos a wòrdu kriá i manera tur famia pober nos a wòrdu lantá ku orguyo pa respetá otronan i nan propiedat. Esta dushi ta ora mi kòrda kon nos a lanta den ekipo kaminda den nos pobresa nos tabata yuda otro sin egoismo pa bai dilanti. Es mas, ku protekshon di nos mayornan i nos rumannan pa ningun hende straño no mishi ni pensa pa purba ni mishi ku nos. Huntu nos tabata bai skol i huntu nos tabata bai yag, hasi deporte i si ta nesesario huntu nos ta defendé otro. Ora tin diferensianan, nos mes ta purba na nos manera pa drecha loke nos mes a daña pa mañan huntu den union nos por sigui ku nos bida di tur dia. Mi a bishita Skol Básiko Santa Marta na Buena Vista te ku klas sinku pa despues klas seis di Jon Maurits College na Mundu Nobo pa despues mi bishita Wibo Jan Goslinga Mavo School te ku klas tres. Klas kuater mi a hasié na Zwijsen College na Grebbelinieweg. Mi a forma parti di vários direktiva di komishon di mayor na skol di mi yunan i tambe mi a militá pa vários aña den direktiva di Sentro di Bario Buena Vista, organisando entre otro aktividatnan pa habitantenan di bario. Mi ta kasá, mama di sinku yu i wela di seis mucha. Mi profeshon ta duanero i mi tin 35 aña di servisio. Mi a sigui vários kurso obligatorio di trabou te ku mi a yega funshon di hoofdcommies. Komo duanero bo ta pará na frontera di pais i bo tareanan prinsipal ta, unu, sòru pa kaha di gobièrnu haña e parti hustu ku duana ta kobra na derecho di importashon i otro enkargonan di belasting indirekto. Dos, protehá tantu e komunidat kontra di importashon di produktonan di konsumo, por ehèmpel kuminda i remedi, ku ta dañino pa salú di tantu e hende komo animal. Tres, protehá komunidat kontra di importashon di produktonan ku tin restringshon riba nan, por ehèmpel droga i arma den tur sentido di palabra. Mi trabou ta eksigí pa mi sigui e diferente kursonan, konosé i apliká e leinan aduanal i tambe tratadonan internashonal den un forma responsabel i profeshonal i e ta nifiká tambe traha den ekipo. Mi a haña formashon básiko sindikal for di entre otronan señor Hein van Sichem, ke en pas deskanse. Mi eksperensia sindikal mi ta debe for di e echo ku pa shete aña kaba mi ta formando parti di grupo di servisio ABVO na Duana. unda mi a sigui hopi di aserka negosashonnan ku ABVO a hasi ku gobièrnu pa posishon hurídiko di personal di duana ku na muchu tempu pasá a wòrdu reorganisá. Retonan di bida a pone ku mi a sigui studia ora un amiga di mi tabatin problema hurídiko familiar i pa falta di sèn no por a defendé su interesnan manera e tabata deseá. Anto mi a disidí di kuminsá studia lei i despues di dos aña mi a logra kue mi hbo komo asistente legal i awor siendo wela mi a sigui riba nivel universitario estudio di lei tal manera mi a pone mi meta. Ku mi kandidatura riba tur dos nivel mi meta ta pa huntu elevá sindikalismo. Dikon sigui paga pa produktonan ku defakto nan preis ta sigui subi pa falta di un gobièrnu ku no ta kontrolá ni regulá margen di ganashi? Manera mi a trese dilanti kaba, mi ta un duanero i mi tareanan diario ta enserá entre otro kontrolá faktura di merkansia ku ta bai wòrdu importá i tambe e merkansia mes. Gobièrnu a kita tarifa di importashon riba sierto produktonan manera entre otro apel. Bo a gosa di un preis redusí di apel? No tòg? Pasobra e importador a sigui adaptá su preis pa saka lo máksimo na ganashi i e gobièrnu tin den su man un fórmula pa regulá e preisnan aki i mester mustr'é esaki. Miembro, bo a duna sindikato bo mandato. Bo no ta pensa ku nos sindikato por buska solushon i o ideanan pa yuda gobièrnu den esaki? E tarea prinsipal di un sindikato ta pa salvarguardiá posishon hurídiko di su miembronan. Pero lastu tempu algun sindikalista a bira asina sinbergwensa ku nan ta praktiká paralelismo kontra nan mes estatuto, anto hasi manera nada no a pasa. Presentá presidente di Partido Demokrat komo kandidato pa direktiva ABVO den próksimo elekshon, tambe manera nada no a pasa. Eks presidente ta konsehero di gobièrnu i na mes momento konsehero di ABVO. Anto mester hasi e pregunta, kua miembro a duna outorisashon pa esaki? E kosnan aki mester wòrdu reglá mas lihe ku ta posibel, sin shusha nòmber di hende. Nos ta eksigí pa e personanan envolví duna onor na nan mes i saka nan konklushon, pasobra e ora ei sí nos lo no ta responsabel pa nòmber di ningun hende. Kompañero, manera bo sa, penshun di behes ta den krísis. Pasobra tin diferente sektor den nos komunidat ku no ta paga AOV. Ku protekshon di gobièrnu i tambe di sindikalistanan sinbèrgwensa ku ketu bai ta dispuesto pa sigui permití e klase trahadó sigui tra paga i sakrifiká pa esun ku nunka a paga pero ta kobra mas ku esun ku sí a paga. Nos ta garantisá bo ku tur hende lo bai tin mesun derecho i obligashon den e komunidat aki. Hamas solidaridat a para p'esun ku por a kumpli keda sin kumpli anto despues habri man bin tuma. Esei no tin no ta solidaridat, esei ta kriminalidat. Pasobra tur esunnan ku a traha i no a kumpli sa bon bon ku nan ta robes i nan ta hinka e fondo den peliger. E porkerianan aki mester para awor. P'esei no laga nun siegu loko pa poder guia bo. Skohe pa bo penshun di behes sigur, trato igual pa un i tur i kontrol di margen di ganashi. Na mi entrada komo presidente di ABVO lo mi garantisá 100% partisipashon i tomo di desishon di miembro, garantia pa huntu ku bo den un kompromiso hiba ABVO na un nivel mas haltu. P'esei vota pa Sandra Germain. Mi ta kandidato number dos riba lista di presidente i riba lista di miembro di direktiva kandidato number tres.